Daily process tege na gele fishing lada lagi. Fishing abu Ho samaj ren abu Saraikela Kharsawa te esu pure sankhya re Delhi Jantar Mantar bu sanga kete bu hujui kene, mendo abu do ashtam suchi re neda do samil re abu chance bu ui kena ching hoba oka ge mende, enka ge sankhya re sabse jyada abu Saraikela jila, Saraikela Kharsawa jila nende ko upasthiti ko darj keda. Ena lagi aling ikir jibon te abu Manoj Soy, Sawan Soy, ondo Sonaram Bodra, ondo ako eman teman saben team ko aling esu pura dhanyabad ling ema ko dene, chi esu baniya party ko te ko hujui kena, aling esu rasa ge jyada kare aling Saraikela jila paite, esu swagat aling nindang seta 8 baje teling dubo kena intare, mendo train esu late ena, enre aling urja ka kome kena esu rasa ge jyada kare, saben ko ge mai toko babu toko esu baniya party ko te hujui kena, esu jyada. Chunki nina bhasha re andolon kana. To nen journey re huding hon ko ete bude ho ko joko ko samil len tai. Nina reya gorojo abu Ho samaj re nelo tana. Ado bakai na apna Bishnu sir takin kaji keda. Saraikela Kharsawa bhid reya mamla re, ya andolon reya mamla re har hamesha agrasari bhumika nibhae tana. Ayar pa jo bhi na tising jagar jo ayumo tana chi grih mantri lo napam ke no to okona abu dabi mena. Ena dabi akin japa re ol ke teko ima kine ondo ko jagar kine. Asa umid mena chi nina na netora sangyan re idoka. Ondo Lok Sabha re nina charcha re huju ka ondo samil oka. Ina ale asa umid re rike tana. Inpaete jodi chilken khobor ko hujue, en khobor huju jan bad re, jodi baniyan khobor ko beta jana, endo saben rasa basa kete nina reya sandesh ondo mise be ima darawa. Ondo jodi santushtijanak jawab ko ka nameana, endo abu tising apeya nen YouTube channel reya madhyam te na ninta Delhi tele huju jene, ondo nena sandesh le kule tana, dobara andolon lagi do ale tayar mena liya. Ondo ninaete, ondo en andolon chilke huba ena reya rup chikana taine. Ina do en andolon huba tam samay re sthaniya sarkar ondo sthaniya janpratinidhi ondo kendra sarkar udu chale inkan jaga re mena liya mente. Endo ina reya bar bar kaji otana. Endo na ale ena asha ondo umid lo tele senlen taikana ondo esu safalta purvak nena karyakram re jo dharna reya taikana na huba jana. Endo na aling kaji ke leka huding hona te lekar ke bude ho jong seped hapnam ko star ko, kalakar ko saben saath ko dinga ko eme tana. Endo nina akwa esu pure tuman ondo ale nipaete jo bhi inpare joma nung em ken ko chi dinga ken ko saben ko dhanyabad. Ondo nen asa ondo umid lo te ana owa pu seno ka, ondo sandesh ko bu name giya, ondo nen josh jo mena, nen josh har hamesha bu barkarar taka. Ina lo te ondo mise mar saben ko aga ko johar. Mana teng pe, mana teng pe. Barang chete jorong jet. Jorong jet, jorong jet. Ho bhasha jorong jet. Jorong jet, jorong jet. Lako Bodra jorong jet. Jorong jet, jorong jet. Lako Bodra jorong jet. Jorong jet, jorong jet. Mana teng pe, mana teng pe. Mana teng pe, mana teng pe. Mana teng pe.